Tikulandireni okondwa pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene timakhala tikukambirana nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye dziko la Malawi ndi dziko ndithu la democracy. Kuno ku Malawi kuli zipani za ndale zambirimbiri, ndipo malamulo athu akulu, kapena kuti Constitution of the Republic of Malawi, section 40, imapereka ndithu ufulu kwa nzika ina iliyonse dziko la Malawi kuti itha kusankha chipani chomwe iwo afuna, komanso atha kusankha kupanga nawo ntchito za ndale ku chipani chakumtima kwawo. Zimenezo ndithu ndi ufulu wa Malawi wa ndale. Vuto limabwera kuno ku Malawi nchoti tikasankha chipani cha ndale chimene ife timakonda, kati timakonda DPP, kati timakonda MCP, kati timakonda UDF, kati timakonda UPP, timafuna kuti wina aliyense ndiye kuti akondenso chipani chimene ife tasankha. Zimenezi zimabweretsa pungwepungwe, zimabweretsa ndale zonyozana, ndale zokayikirana, ndale zomafuna kuthana, kuti inu ngati sinu a DPP ndiye kuti inuyo sindingagwire nanu ntchito, inu ngati sinu a PP, ine ndimasapota PP, ndiye kuti inuyo basi mmakhala enemy number one wa ine. Koma ndale zimenezo ndi ndale zachikalekale, ndale zimene zimabweretsa dziko mbuyo. Ndale, ena amanena kuti politics is the process in which ma views amene ndithu amakhala osiyana, ngati inu mmakonda nsima, ena amakonda mpunga, ena amakonda mbatata, nonse mmatha kubwera pamodzi ndikugwirizana kuti tonsefe tili ndi njala, kodi tingapange bwanji kuti tipeze zakudya? Ndiye mmakhala pamene paja kukambirana ma ideas anu ndikupeza idea imodzi yoti mukhoza kugwirizana nayo kuti dziko lipite patsogolo. Nde lero tabweranso pano pa Nyasa Voice Box, pamene ndithu timakhala ndi Amalawi osiyanasiyana, amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye lero tabwera ndi bambo Nelson Kamija, amenewa ndithu akufunanso kamba nkhani yokhayokha kuti kunoko kumala pena pake zikuoneka kuti taluza direction. Ndale zathu tikumapanga ndale zonyozana, ndale zothana, chifukwa chokuti wina akamangoti akalowa chipani chakuti, timanyoza anthu amene aja, maona ngati kuti anthu aja ndi zitsiru, anthu aja ndi opanda nzeru. Tikakhala kuboma, timanyoza anzathu a opposition kuti ayi, inu simudzabweranso mboma. Tikakhala ku opposition, tikumanyoza anzathu amboma kuti ayi, inu ndinu anthu akuba, ndinu mbava, chanjani, mudzipita. Koma zonsezi Nelson Kamija kuti ayi, ngati ndikudzudzulana pa nkhani za ndale, tindidzudzulana mwachikondi, chifukwa chokuti pa ndale tonse sitingakhale achipani chimodzi, tonse sitingamaganize mofanana, tonse sitingakhale ndi maganizo ofanana kuti kodi boma la Malawi tingaliyendetse bwanji. Koma tonsefe tili ndi maganizo komanso tili ndi nzeru zosiyanasiyana, zonse zimene kuyizika pamodzi ndi nzeru zofunikira kuti tikhoza kukambirana ndikupita chitsogolo kumapanga ndale zotukula dziko la Malawi. Ndiye tikhale limodzi kuti a Nelson Kamija akuti bwanji pamene ndithu Amalawi timapangira ndale zathu kuno ku Malawi, pano pa Nyasa Voice Box. Moni Amalawi anzanga kulikonse kumene muli. Ngati muli bwino, zikuzokhala zosangalatsa kwambiri. Kwa nthawi yoyamba kuti ndiyankhule mu mawu pano pa forum imeneyi ya Doors of Hope. Ndikudziwa kuti ena ambiri mukundidziwa bwinobwino, koma ena mmangondimva, ena simukundidziwa kumene. Ndangofuna ndiyankhulepo kanthu kamodzi kamene kamandikhuza. Ndimatha kulemba motayipa muno, ndimaonabe ndithu, ndimaonetsetsa kunena kuti sizimamvekanso kwa ena. Ndikutengereni ku politics. I think politics sitikuitenga bwino, mwina kusaziwa za ndale mmene zimayendera, kapena tinangodzukiramo. Ndale zili ngati mpira, it's like a game, kapena tinene kuti zili ngati mpikisano. Ndipo kawiri kawiri chimene chimapangitsa kuti mwina zipani zibwere, zibadwe, kumakhala kuona ndimene zinthu zimayendera pa ground. Nkutheka kuti anthu amayesesa kuwalankhula amene amayendesa boma pa nthawi imeneyoyo, koma ma voices awo mwina samagwiritsidwa ntchito, kotero kuti zimapangisa kuti popeza ifenso ndife Amalawi, kuthekera tikhoza kukhala nako kuti kuli bwino titipitemo tokha kuti tikakonze zimene tikudandaula zija, kuti mwina zikonzedwe. Zimenezo zimapangisa kuti mwina zipani zibadwe, komano kuti amene amapanga zipani aja ndi Amalawi, nawonso amakavota. Now I want to bring you straight ku politics, pamene ndikuona tikuphonyesa kwambiri ife Amalawi ambiri ochuluka ndithu. Pamodzi tikakonda chinthu Tikakonda chinthu chimene tachikonda ifeyo, basi timakhala ndi mentality chayenera kuti wina aliyense kuti bwino kuti akonde chimene ndimakonda ine. Ndale sizimatero, chifukwa ndale, wina aliyense, mtsogoleri kapena chipani chilichonse, chimabwera ndi manifesto ake. Ena amakwaniritsidwa, koma kawirikawiri samatha kukwaniritsidwa manifesto a ndale zipani pafupi chiyambireni multiparty mu dziko lathu. Zambiri sizimatheka kukwaniritsa zonse. Zina amayesera, zina ngakhale kuzikhuza kumene. Kumakhala ma promises ambiri nthawi za kampeni. Ndi makamaka chimene chandikhuza kuti ndifike poyankhula mawu, ndikuona ngati Amalawi tikutaya direction. Tayamba kunyozana, kutukwanana. Ah, ndikuona ngati zimenezo sizothandiza, chifukwa ukakhala wandale weniweni, matured politician kapena supporter wandale, suyenera kunyoza munthu yayi, chifukwa munthu wina aliyense ngofunikira pa ndale, chifukwa amakavota. And iweyo ukakhala wandale, you need that vote. You don't have to leave even one, you don't have to lose even one. So we have to come out of the mindset change yonena kuti munthu wina aliyense ngofunikira. Ukakhala mtsogoleri, ukakhala supporter, uzitenge kukhala ngati mwina mtumiki kapena mbusa wa nkhosa amene sungalolere kuti imodzi mwa izo itayike. Umabwera ndi mawu ophunzitsa, usati onyoza. Ngati iweyo ukuona kumene uliko kuti kwabwino, bwera ndi nzeru za ubusa. Udziwe kuti iwenso ndiwe chilengedwa cha Mulungu, pamene timauzidwa kunena kuti zapa dziko lapansi nzotsala, ndipo tisazikundikire chifukwa zili ndi mwini wake. Kwathu kulipo kumene tikakhale moyo wamtendere, osakokana, osachita chogula zinthu mzaulere. Kumene koko ndimene mawu amatilimbikitsira. Ndi tikamakoka munthu kukhala pa stage, mukuyembekeza basi nonse, basi mukuyamba kukokana kokana, basi siyanu. Ndimafuna kuti ndikupempheni, Amalawi anzanga, tiye tibwereseni mtendere pakati pathu, tiye tibwereseni umodzi pakati pathu, timangane. Ngati taona kuti kumene tili ifeyo nkwabwino, tiye tisakakhale ngati ndi weapon yonyoza ena aja, chifukwa ena aja akufunikiranso kuti azasapote pa votipo. Tiye tiyalangize chabe mwa uchikondi, muchati yayi, ngakhale mukusapota izozo ya makonda ndi makonda, kumano kuti ani zofowoka zawo, tikanayesa izi mwachikondi mucha. Ndi munthu azichita kupanga chisankho. No yangokhala ngati ndi spirit, akhale oyimba. Oyimba paja ku Malawi, what they do is akaona kuti ah, ukuku kulibe ndalama, uku amene ali mboma ali ndi o means yotipezera kandalama kuti akhoza kuti basi akuti ndasamuka kundili kuku, and asiya kukhala ngati oyimba asangalasi pa dziko, akuti nawo sajoyina kuchipani, uyu akuti iye ndajoyina kuchipani. Zisiyeni, zimachitika choncho. Mawu amatiuza choncho kunena kuti zisiyeni nansongole ndi tirigu zikulire limodzi. Tiye zisiyeni zikulire limodzi zimenezo, it doesn't matter. Komano ife Amalawi amene tili ozindikirafe, what role are we playing ponyoza, kutukwana, kusangalala ndi kuti mwina mwake anthu ena anyozedwe kapena asiye mabanja awo akuvutika, amangidwe? How do we feel? What do we think are we going to gain after all? Pamapeto a zonse, chimene titazapindule nacho ndi chani? Tiye tibwerese chikondi pakati pathu. Magrupu mutiziphunzitsana za chikondi, osamunyoza munthu, osatukwana munthu. Kutukwana komwe ndi chimo, and we are not even afraid of chimo, we are not even afraid of any sin. Timangopita kumunyoza munthu nthawi zina wamkulukulu. Chabwino, akalakwisa malankhulidwe, tiye tintenge bwino bwinobwino ndithu kumuuza ndithu, kuti iyayi, kumene mwapita kumapita mwaonjeza, mwachikondi. Malawians, tikupita kuti zimene tikupangazi in 10 years time, in 5 years time, in 3 years time, in 2 years time, tikuganiza kuti mapeto azonse tizapindula nazo chani? Pepani, ndikanatha kuyankhula zambiri, ndikanatha kuyankhula zambiri, koma ndikulirira mtundu wanga wa Malawi. Tayamba kugawana zigawo, mitundu pompa pa wachipani icho ndi ndani, wachipani ichi ndi makonda wachipani icho. Zilibe kanthu. Politics should not give us ma limitations a Malawi wathu. We are all Malawians, kuchokera ku Chitipa mpakana ku Nsanje, Likoma, Nkhotakota mpakana ku Mchinji. We are all Malawians. Let us build Malawi ourselves. Let us not bring enmity among us. We are all Malawians. Let us love one another. Tiye tingosapotapo matimu amene timakonda, tiye tingosapotapo zipani zimene timakonda. Ngati tikufunitsitsa kuti tipange ndithu, tikhale ndi voti yambiri, let us talk mwamtendere muja, mwamtendere muja Ambuye Yesu ankaphunzitsa. Anthu onse aja amapanga follow Jesus, sikuti onse anali abwinobwino, koma amamva kaye ma teachings ake a Jesus ndi amamva kuti, "Oh, uli kafungo kabwino, tinsatire yemweyo, tinsatire yemweyo." Zipatso zako munthu zimakusatira wekha malingana ndi zintchito zako. If the government ikuyenda bwino, anthu tisatira malingana ndi zintchito zawo. Ndithu ndakupasani chitsanzo chimenechi cha Mbuye Yesu, amasatidwa ndi ambirimbiri chifukwa chonena kuti amaona zabwino zimene ankachita. Ankachiritsa anthu, ankadzutsa anthu akufa, akhungu ankaona, anthu amaona, zizindikiro zimaoneka. So that's what we have to pray. That's the law that we have to take. Tiye tionese zintchito zathu zabwino kuti anthu ambiri atisatire, osati tikhale ma weapon onyozera ena. Ndi mawu amenewa, ndikufunireni siku lachitatu labwino la madalitso. Komanso lingalirani, lingalirani pa nkhani imene ndakupasani. Ambuye akudaliseni, Ambuye adalise mtundu wanga wonse wa Malawi. Mwakoma nonse.